11 11 helbijartineka zora giring li Iraqê hate kirin. Û ez lêre pêwîst zanim pîrozbayê li hemû gelê Iraqê bikim û vê helbijartina serkeftî li rûyê teknîkî ve zora serkeftî bû. Zor ferq bû digeyê berî nûke. Heta bû agadarî helbijartina berî nûke. Ez çûm axir şans da min ku dê ka dê penca min vexwînî yan ne, nexwe min îhtîmala min deng nedabû. Hind diyar mueqed vê emeliye. Vê carê bi yek deqîqe hemû tişt temam bû. Ya bi êk bil tiştê ku min dîtê nahiya teknîkê ve zor zor ya rêk û pêk bû. Û elhemdulillah min nebîst çi diya ne li cinûb ne het hîç yekê çi muşkîlêt we rû nedan ku ev keş û hewayê xweş nexweş biket. Ev hemû cihê destxweşiyê ye hem bo hikûmeta federalî hem bo miletê Iraqê hemiya û hem bo hikûmeta herêmê û we pîrozbayê li hemû layekê dikim.